tam gościu z granatnikiem właśnie. W tym odcinku z naszej serii Podróż dookoła świata odwiedzimy portowe miasto Malakka i chociaż nie przejedziemy się najlepszym tutaj środkiem transportu, to na pewno pokażemy kilka egzemplarzy. Zwiedzimy Stare Miasto, część chińską oraz deptak nad rzeką Malakka. Malakka jest to miasto z bogatą historią kolonialną. Miejsce to było przekazywane z rąk do rąk, dlatego dzisiaj można tu zaobserwować mieszankę zarówno kulturową, jak i architektoniczną. Największe wpływy zostawili po sobie Portugalczycy i Holendrzy. Dzisiaj Malakka razem z Georgetown jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jesteśmy właśnie w Melace, Malakka. To miasto się nazywa po polsku. I z tym miejscem wiąże się taka historia, że zostało założone pod koniec XIV wieku przez mieszkańców Sumatry, która jest tutaj zaraz niedaleko. Po tym jak się ci ludzie tutaj przenieśli, razem z księciem założyli sobie tutaj sułtanat, bo w większości mieszkali tam muzułmanie po prostu. Więc tutaj założyli sułtanat. Bardzo szybko się zorientowali, że to miejsce ma ogromny potencjał handlowy. No, otworzyli tutaj port po prostu. Zaczęli handlować z innymi nacjami, co bardzo szybko też podłapali Chińczycy. A jak powszechnie wiadomo, Chińczycy mają bardzo duży nos do interesów, więc wyczuli, że ta ciśnina Malakka jest bardzo strategicznym punktem pomiędzy wymianami handlowymi między Arabią, Indiami oraz tym oto rejonem. No i też wiadomo, łatwiej tędy dopłynąć do Chin, bo jest najkrótsza droga. Tu się ogólnie wrzuca pieniądze i jak wyląduje w wodzie, bo na dole jest woda, to znaczy, że się będzie miało szczęście i te wszystkie życzenia się spełnią, a jak wyląduje na kracie, to znaczy, że będzie się miało pecha. Czytałam, że była tam woda. Po tym jak Chińczycy się tutaj sprowadzili w dużych ilościach, to tutaj powstała taka bardzo duża mieszanka kulturowa. Są wpływy chińskie widoczne do dzisiaj i ta kultura nawet ma swoją nazwę, bo nazywa się Baba Nyonya. I to jest specjalny rodzaj kuchni, takiej zmieszanej, muzułmańsko-chińskiej, arabsko-chińskiej. No i wszędzie tutaj można ją spotkać. A tutaj, gdzie obecnie się znajdujemy, czyli w kościele Świętego Pawła, mamy do czynienia z historycznymi grobami kolonizatorów za ery portugalskiej oraz holenderskiej. Jesteśmy teraz w takim czasie w Malezji, gdzie codziennie o godzinie 15-16 spada ściana deszczu, powiedzmy. Czasami trochę mocniej, czasami mniej, ale tak jak widać, zaraz ten moment nadejdzie. Także jest ciekawie. Dla nas dużo lepiej po tylu miesiącach podróży w tych temperaturach 35, 39, mniej więcej taka średnia. No to jak ten deszcz pada, to jednak jest tam dobrze i jest zawsze trochę chłodniej. W każdym razie, no ogólnie Malezja zaskakuje pod tym kątem, że jest tutaj mega zielono. To mi się bardzo podoba, że gdzie się nie jedzie, to są po prostu masa lasów, jakieś palmy wszędzie jest zielono. Tak, jesteśmy w strefie deszczowej po prostu. Tak. Porza deszczowa, strefa deszczowa, dziękuję. Upada codziennie. Nam odpowiada. Na pewno wielkim wyróżnikiem Malezji są oto takie ryksze. Spidermany, Hello Kitty, inne rzeczy. Trzeba na pewno to zakwalifikować do jednej z dziwniejszych rzeczy, jakie widzieliśmy podczas tego wyjazdu. Tak, bo cię zaraz samochód przyjedzie. Ale jak najbardziej jadą, jest głośna muzyka, właśnie tak to wygląda jak tutaj. Pan sobie pedałuje, wozi zazwyczaj grupy albo tutaj rodowitych Malezyjczyków, którzy przyjechali na wakacje, albo właśnie Chińczyków. Jeżeli chodzi o kwestię pieniężną, to ile to kosztuje? To kosztuje 50 ringgitów za tour dookoła Malakki, zobaczenie tych wszystkich najważniejszych, powiedzmy, miejsc. Nas takie rzeczy nie interesują, no nie chciałbym być właśnie w Hello Kitty rowerku. Ale są przezabawne, są tak cringe'owe i jeszcze jak jadą i się świecą w nocy i ta muzyka tak gra na maksa po prostu z nich. No to wygląda to niesamowicie, to jest po prostu, tak mnie to zaskoczyło tutaj w tej Malezji, że szok. Ogólnie dużą ciekawostką tutaj w tym regionie też jest to, że niezależnie skąd dany człowiek pochodzi, a w większości pochodzą z Malezji, to ciągle identyfikują się ze swoim pierwotnym gdzieś tam narodem, czyli na przykład jechaliśmy grabem z Chińczykiem,
który mówi, że jego cała rodzina urodziła się w Malezji, od 5 pokoleń są Malezyjczykami, ale on się identyfikuje dalej jako Chińczyk i cała jego rodzina mówi, że jest z Chin. I to nie jest odosobniony przypadek, bo już spotkaliśmy też inne osoby, które właśnie nam mówiły, że o, ja jestem z Indii, a ja jestem stąd i stamtąd. A później się okazywało, że wcale nie są, bo się urodzili tutaj i całe ich rodziny tutaj już mieszkają od dawien dawna. Ciekawe, jaki mają paszport. Malezyjski. Po lewej stronie widzicie flagę Malezji, a po prawej stronie mamy do czynienia z flagą tego miasta, czyli Malaki. Najpierw mała dygresja na temat rykszy jeszcze chwilę. Wczoraj z Danielem właśnie rozmawialiśmy o tym, że ciekawe co by było, jakbyśmy kupili sobie wycieczkę w takim Baby Sharku, który by jechał przez całe miasto i przez godzinę śpiewał Baby Shark i właśnie przejechał. Także da się. A teraz znajdujemy się na terenie Starego Miasta, które założyli Portugalczycy, a za nami fontanna Królowej Wiktorii. Tak naprawdę to była fontanna na cześć Królowej Wiktorii, nie Królowej Wiktorii, żeby nie było, która została ustanowiona w 1904 roku na cześć jej super. A tam gościu z granatnikiem właśnie. Płatny. O, sorry. Take photos, sorry. Jakiś był rebelnik z Sumatry. Tak. No nieźle. Z karabinem co siedzi. Znajdujemy się teraz na terenie Starego Miasta założonego przez Portugalczyków, którzy przybyli tutaj w 1511 roku i założyli swoją kolonię w tym miejscu. Urzędowali tutaj przez około 100 lat do przejęcia później władzy przez Duńczyków. To byli Holendrzy. Zostawili po sobie bardzo dużo architektury portugalskiej, także tak jak widać tutaj są czerwone domki, wszystko jest takie ładne. Przy wodzie też jest bardzo dużo takiej fajnej architektury europejskiej. No i to wszystko tworzy super taki miks tego wszystkiego, tych różnych kultur. Ogólnie Malezja jest też bardzo tolerancyjnym krajem, ponieważ mieszka tutaj bardzo dużo różnych osób, różnych nacji i wszyscy się jakoś dogadują i daje radę. W kwestii sprostowania trochę rzeczy, ponieważ architektura portugalska bardziej składa się z białych domków. Te domki kiedyś tutaj były białe, ale w kwestii ekspansji dalej i zajęcia terytorium przez Duńczyków, to byli Holendrzy oraz następnie Brytyjczyków, to miasto miało dosyć burzliwą historię. Jak widzicie, te domy są teraz czerwone, ponieważ jedyne materiały, które były tu dostępne, to były właśnie czerwone cegły, skały bardziej. I tak samo jak na Langkawi wydobywa się ten drugi człon tej wyspy Langkawi, czyli Kawi, wydobywa się te czerwone skały, które też służyły do budowy tego miasta. A jeżeli chodzi o to, no to niestety to jest już pomalowane, więc traciło trochę pewnie swój pierwotny urok, jednakże dalej jest imponujące. Po ponad 100 latach władzę właśnie tutaj przejęli Holendrzy, co nam się pokręciło z angielskiego, mamy Dutch, więc mówiliśmy Duńczycy, ale to nie o to chodziło. W każdym razie Holendrzy sprawowali tutaj władzę, ale nie byli zbyt zainteresowani rozwojem tego regionu, więc w 1795 oddali władzę tutaj Brytyjczykom. I od tego momentu, kiedy Brytyjczycy się tutaj znajdowali, to miasto zaczęło trochę podupadać, ponieważ oni byli bardziej zainteresowani rozwojem Georgetown, czyli wyspy Penang, jako takiego głównego portu handlowego, a Malakę zupełnie sobie odpuścili i to takie, no po prostu sobie tak żyło to miasto. Ogólnie kościół jeden z najbrzydszych, jakie widziałam. Totalnie nic tam nie było ciekawego i taki dziwnie, strasznie urządzony w takich bezpłciowych kolorach i w ogóle wszystko było takie bezpłciowe. A według mnie każdy kościół tak powinien wyglądać, znaczy w sensie skromnie. Chodzi o Skromnie, skromność. ale ten był skromny, ale brzydki. Przyszedł czas, żeby porozmawiać o pieniądzach, czyli malezyjskich ringitach. A jeżeli o malezyjskich ringitach mowa, to trzeba przybliżyć postać, która jest obecna na tych banknotach, czyli to jest Tunku Abdul Rahman. Jest to pierwszy premier, jest to pierwszy tak naprawdę król powszechnie tak nazwanej Malezji. Zdominował politykę na 13 lat, bo to on właśnie przyczynił się do wyprowadzenia Malezji jako niepodległego państwa z rąk Brytyjczyków, ówcześnie walczących z
Chińczykami i komunistami o dominację nad Malezją. No dobrze, ale zobaczcie, jakie mają ciekawe pieniądze. Bardzo są kolorowe, więc dlatego każdy Malezyjczyk pewnie bardzo chętnie je zbiera, ponieważ na każdym oczywiście jest ten sułtan. Są jeszcze banknoty 20 i 50 rigitowe. Ale co jest jeszcze ciekawe, na tyle banknotu to jest akurat największy na świecie kwiat, przedstawiający pewną różną florę i faunę. Tutaj mamy chyba kotwicę malezyjską, nie wiem, to jakiś symbol Malezji, trudno mi go odszyfrować. I jeżeli jeszcze na piątce jest, o kurde, jakiś dziwny ptak, tego nie widziałem jeszcze wcześniej. Malezja jest bardzo zróżnicowana pod tym względem, jest piękne miasto. Malaka to jest niesamowite miasto pod względem różnic kulturowych, tak jak Paulina wcześniej powiedziała, oraz możemy zaobserwować różną architekturę. Od na przykład takich graffiti, malowid naściennych do naprawdę ciekawej, drewnianej, portowej architektury, która na przykład mi bardzo odpowiada, jak wszyscy o tym wiedzą. Ja to uwielbiam, takie miasta portowe, jak zwykle uważam, że tam powinni żyć piraci, a najlepsze jest to, że właśnie takie są rysunki ścienne i tak to w ogóle wygląda. Po odzyskaniu niepodległości w 1957 roku Malezja, a raczej Malaka, przestała pełnić funkcję najważniejszego portu Malezji na rzecz Singapuru, który jeszcze po odzyskaniu niepodległości należał właśnie do Malezji, a później po jakichś różnych podziałach, różnych dywagacjach, perturbacjach Singapur odłączył się i jest niezależnym miastem. No i teraz pełni funkcję największego portu państwem. No i mamy deszcz. Na razie nie pada aż tak tragicznie, ale jest coraz gorzej. No już właśnie W sumie zaczyna tak. Trzeba uciekać. Uciekaj! To już koniec przygody z Malezją. W następnym odcinku przejedziemy do naszej następnej destynacji, czyli Singapuru. Link do naszego Patronite'a możecie znaleźć poniżej w opisie.